Bơni kơ Yang, bơni tơmai tơ Yang, sơmơ̆ hrơi hiăp anai, mơ̆ng hrơi Khua tal 11, Khua tal 11 mơ̆ng thun C, yua mơ̆ng hrơi klâo pô. Mơ̆ng črăn Mathiơ, črăn 6 tơdrong 24 truh 34. Hrơi klă mơ̆ng brơi tui tơ Mathiơ pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai, ta mơ̆ng hrŏm. Ƀu hmâo mơnuih hlơi ôh dưi ngă anai dua čô khua. Ƀôdah ñu pơrơmut kơ pô anai, ñu amra khăp kơ pô anŭn. Ƀôdah ñu luă gŭ kơ pô anai, ƀrưh kơ pô anŭn. Gih ƀu dưi ngă anai Khua Yang Adai wơ̆t tŏm Mammôn ôh. Anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih, anăm bơngơ̆t ôh kơ tơlơi hơdip. Hơgĕt gih amra ƀơ̆ng, hơgĕt drơi jăn gih amra buh. Tơlơi hơdip ƀu hloh kơ anăm ƀơ̆ng ôh hă? Drơi jăn ƀu hloh kơ abăn ao ôh hă? Lăng bĕ čim brĭm ƀơi rơngit, ñu ƀu čŭ pla, ƀu puă yuă, ƀu pơkŏm pơƀut ôh amăng pơ̆k. Ama Adai ƀing gih čem rông kơ ñu mơ̆n. Gih ƀu hloh kơ ñu ôh hă? Hlơi amăng mơ̆ng gih kơnơ̆ng kơ hơning bơngơ̆t, dưi hơdip sui ha haih dơ̆ng? Yua kơ hơgĕt bơngơ̆t kơ abăn ao, lăng bĕ hiư̆m bơnga ring čol čăt ƀơi tơdron. Ƀu hmâo tih tian, ƀu hmâo mơñam. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, ơi Salômôn kơplah dŏ amăng abih tơlơi hing ang ñu, ƀu hmâo hơô lơi hiam kar hăng bơnga anŭn. Tơdah kâo Khua Yang Adai ƀuh hiam kar anŭn kơ dŭm bơnga hra đŏk ƀơi tơdron, ñu ƀu ngă brơi kơ ƀing gih hloh kơ anŭn ôh hă? Ơ ƀing pô kơƀah pran đaŏ gưt, anăm bơngơ̆t hăng laĭ, hơgĕt ta amra ƀơ̆ng, hơgĕt ta amra mơñum, hơgĕt ta amra buh. Dŭm tơlơi anŭn ƀing ană čar kơwal sem, samơ̆ Ama Adai ƀing gih thâo laih, ƀing gih kiăng kơ djŏp tơlơi anŭn. Samơ̆ dêh čar pơtao, sem bĕ dêh čar pơtao Adai hlâo, tơm tơlơi tơpă ñu, laih anŭn djŏp tơlơi anŭn amra brơi thim kơ ƀing gih. Anŭn anăm bơngơ̆t ôh kơ pơgi, pơgi pơmĭn kơ dŭm tơlơi pơgi hmâo djŏp laih tơlơi tơnap rĭm hrơi. Bơni kơ Yang, bơni tơmai tơ Yang, sĭt mơ̆n hră anai. Ñu ƀu hmâo kơ mă sa čô ơi Salômôn ư-ang sai pơdrŏng sah. Samơ̆ ƀu hmâo pơm rơ̆k ring čol čăt ƀơi tơdron. Ƀu hiam ôh kar hă ƀu buh lui kăn rơ̆k ƀơi tơdron. Anai ta mơnuih ta kiăng sem dêh čar pơtao Adai. Mơnuih ta jơ̆ng jai anŏ ing hang anŏ pơdrŏng jơ̆ng jai đĭč. Samơ̆ gơ̆ ta djă pơyơr amăng dêh čar pơtao Adai. Ta djă pơyơr pran đaŏ gưt. Anai lĕ ôh ƀing kơƀah pran đaŏ gưt. Sa anŭn ta kơkuh kơwăn amăng tơlơi ta gưt, ta gir amăng tơlơi hơdip ta. Samơ̆ lĕ pơdrŏng hing hang, samơ̆ ñu jơ̆ng jai đĭč. Ƀu hmâo amăng čim brĭm. Ƀu hrup mơnuih ôh, samơ̆ Ơi Adai lăng mơ̆n, čơđai mơnuih ta, anŭn kiăng kơ ta thâo kơkuh. Thâo yua lĕ nanao amăng tơlơi hơdip ta. Pơgang brơi yua, brơi Yêsu Khua, pơgang brơi tơlơi jơ̆ng sat. Pơplăč amăng tơlơi mơnuih anai, mơnuih anai yơh. Tơlơi ta hưp ha, tơlơi amăng čeh sala lŏn tơnah anai. Anai ñu lĕ pơgi pơmĭn pơgi. Anŏ tơlơi tơnap ta hơdip rĭm hrơi. Rĭm hrơi mă bưp mă tơnap ta. Anŭn hlâo ta či ngă bruă, hlâo ta či gưt, ta či črông lu. Sa yua lĕ yơh, ta kơ gơnang kơ Khua Yang đa ñu pơgang brơi tơlơi hơdip ta. Bruă kơ ta ngă, kiăng ñu pơdjơ̆ brơi. Anŭn mơnuih ta ƀu hơdip sui ôh. Ta thâo ta ƀu hơdip sui, samơ̆ ta lăng kiăng tơlơi hơdip, đôč đôč tơlơi hơdip. Đĭ dŏng dêh čar ta Adai, dêh yŭp hăn. Anai kiăng hơdip hiam, hơdip tŏ, hơdip čơkă mă. Amăng dêh ang Khua Yang Adai kiăng dŏ tơm ta nanao, dah pơgang brơi kơ ta. Hơdip ƀă tĕ tơgru, hơdip thâo luă gŭ, tơkĕ phĭ. Amăng anai Yêsu ta djai yua kơ ta, tuh drah gah sar. Ñu weh tơlơi soh sat ta rĭm hrơi rĭm tơngia. Anai yơh ta ƀu pơmĭn ôh, hrơi anai, hrơi pơgi, samơ̆ hrơi gơ̆t Ơi Adai iâu ta, anai yơh ta kơčăng rơmang mă tơlơi hơdip ta. Ta kiăng bơngăt jua ta anai dŏ amăng hơdip amăng rông hơdip amăng lŏn brâo, čar brâo, mơ̆ng hning bơngăt mơ̆ng ta. Samơ̆ ta anai ta hning bơngăt pơyua ta mơnuih, đi sem ƀơ̆ng sem huă, gah či tơlơi sar. Kâo bơni Khua Yang brơi tơm anŭn kơ tơmai tơ Yang ta. Kâo jao kơ kơnang anăn Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.